Bagai orang jamang lagi ya? Orang jamang mangkai, ani kaisa burjunga, enggak kaisa congkring enggak. Bono sajo tin TIPRA MOTHA nih hoite, kayak kono bono sajo kaja, naji no kok jatuh senam kelangka, tin TIPRA MOTHA nih hoite. Kayak dah? Maharashtra. Tin Maharashtra nih, enggak kayak? Dagi mai. Habis ya cerita. Cik. Langsung cakap botak. Kurang juga kan cakap. Belakin hambai. Jungtini sabi sastra marine bisingo klajak cini Chakwrajwk bini umur ka 125 bosor. Jungbono kisu dini sikang upaya kanai jungbono rikutung baknai payment jaro jung saiman ka. Bini apro kaisa kok kisar mung dongo. An no kichik michik thaka buskang dino watira phaikang tona chana jaga kore hini saman bisingo khanamani yagulo chung balen kha thon laika wansuk laika chung mujotono rang puisa chugyani jaran baga suk somyotan chung phachai rimalia apon wati payment sikangle khaina nei khawan chung jak aprono ang Khoroksa TIPRA MOTHA ni adong plus ni bubagrani dagimo chini param chini buma bufa takho bukhok chugya jarawa chubadi nei je dagiman bising tikai chung tini chini sabi sastra bari bising YTF chini TIPRA MOTHA ni TWF ni joto pal basa ka chuntini aja phaichu balaikha bini nokung rok kichik bini bera rok kichik michik abrono chuntini joto no repairing khalaikha tei abni sate sate ang Khoroksa journal ni chairman ngoi ani je kisisa manli onirium nokhatal ni mamani amni bisingo nokhatal sani je onirium no chini Chakwrajwk chini nanani soman chini abahai borok mahai nok kuba kichiko thoto khai bahai ke chungwa khakchang ma nai abrono wanchuge ani nokhatal sani je onirium no bini nok samung khaitani tini thepajaka teo jaga joto sikla rok chini amchani je TIPRA MOTHA ni je leaders rok rang puisa to kotor kogya borok joto logirima bisinte chungtini onok no tangthani chung sakbai tang joto na chung yak bai yak lai chungtini onok no pai mangkha amoi joto je phaiman jane ro belake hambai te chini Chakwrajwk bo te bisisa bisingni pano nogo thuai bini khakchama manai thantum aboni ani sirimong te abona ni koimo hambai pulana hambai chini media person sono songtini sabi sastra mari constitution ni Behalabari bisini 3 number wato chini kasa Chakwrajwk song ro bini nok ekdom hamiang nugoi nungwa bisintei chini journal chairman bini oneram bisinte songtini bin nok nokung eba bera rok abo thikheleka tei abo song khelepe ketabo tei a jaga oro maja phikasini journal chairman boni jitongo tei Behalabari bisini chini member tei YTF TWF sungjoton tongo song tei ang nijibo district ni working president song manjagai chung palkhina tini onokno song khlaimmanka tei chung chini buagrano hambai
बाबागारा जोंना दागमा बिसिंतै जों दिनै दागसु जरा जोंहा बाखे बुनो जों ताहना दिनै तिप्रासारावनो जों सुबाय माखा तै सुबाय थांनाय तै जों बसांगतेबो सुबाय थांनाय जों हामबाय